Bienvenue dans ce nouveau tutoriel, j'espère que vous allez bien parce qu'aujourd'hui nous allons apprendre à supprimer le bruit de fond d'une vidéo. Premièrement, à l'aide de l'application Becut, importez votre vidéo en cliquant sur le bouton Importer. Glissez votre vidéo sur la piste qui lui est dédiée et faites un clic droit, puis cliquez sur Détacher l'audio. Une fois l'audio détaché, vous pourrez le supprimer et le remplacer par votre voix en cliquant sur Enregistrer une voix off ou Importer un nouveau son plus agréable. Pour supprimer le bruit de fond d'une vidéo, vous pouvez également utiliser Audacity. Après avoir lancé le programme, cliquez sur Fichier, Importer audio. Après avoir importé votre audio, sélectionnez la partie où vous voulez réduire le bruit. Dans Effets, cliquez sur Réduction de bruit, puis sur Prendre le profil du bruit. Resélectionnez la partie où vous voulez supprimer le bruit de fond. Revenez dans Effets, Réduction de bruit, puis configurez vos paramètres et cliquez sur Valider. Merci beaucoup d'avoir regardé cette vidéo et à la prochaine.